أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Samahani ba ndjalaha. Sha ye direct yinu ngamono hama yo wajib nifanye. Hauka ngamono uka eka ze ndrongoo pvoka undeza nipveha pvanu nidje nizambe leo, ndjadja nazamba, sha tsika udjihisi na uhara, ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo enda yanuzise, ukaya, uka udjuwa ndrongoo, ika ustahiki ke hwamba, emba pvi washinda, halafu kudja zamba. Hama nde namna ye Qur'ani irambiyao, ukaya pvanu, ze hazi zahe mitrume, ne wanazioni, tsi ndo ukaya wafanyo wandru wado pratiquer zo wawambiyao. Sha wo wambilwa watsohamba. Yaani na, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. Yaani ye devoir yahe mitrume ne devoir yahe maulama ndo uka wambe. Eza husu ukaya ezi nyuhambwa, ngazidjo kahishiliwa, au kazina kahishiliwa, iyo tsi affaire yahe emanabii, wala iyo tsi affaire yahe emaulama. Iyo tsi affaire yahao. Yaani wambilwa wambe, baada huyapvo, eza dunga, uka leo wandru wadunge, au watsidunge, izo wo mva mndru wadjibu kao, ye hujere, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hama nde namna yambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Pvanu ze ndrongoo za husu uka oyarendeha Isilamu baada ya kafiri, au leo nguishiliyo mirongozi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, halafu ngaimfanyiliyao athiri, izo ndrongoo pvokao ngazihusuyanao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha ye rôle au zila hazi ye manabii wakao uzifanya, ndo ukaya wambe zila message mbali na mbali, pvokao wakahambilwa message izo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wambiyo wanadamu. Même chose harimwa ye maulama, même chose harimwa sisi umma wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hama nde namna Qur'ani yarambia, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Yaani, umma wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama unu, emana wambilwa ka ndo umma wa mwiso, ndo uka kapvana udja mtrume tsena, ndo ukaya warenge zila hazi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na ndo ukaya, haina ndrongoo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yazamba, zatrendelwa ne Qur'ani tsena, sha ze ndrongoo izo wazenezo harimwa ulemengu. Wamna introduction yahe sujet yanipveha pvanu, e sujet yanipveha pvanu, ngapvo wala wanama pvokao, sihona nao harimwa ye tafsiri, haswa, ndo harimwa mezi ya mwiso yinu, ukaya ridjibaze harimwa maudhu muhimu yahusu maudhu ya ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu yadjo djo ukaradhi nasi hunu duniani na akhira. Halafu, ye maudhu ndjo kaudja nyambe pvanu, ngapvo wandru pvokao wadjo uyono ukaya ngiyo déplacé, mais en réalité ketsi déplacé. Ukaya, pvanu, hama nde namna nazamba, nkado zindji, baadhwi yahatru, sisi karidja paro ndjia harimwa débat za kisiasa. Wala karidja paro odo hafiliha, tsaila hama nde namna rahafiliha, ye maha miraru ya mwiso yinu. Ne zarihafilisha, ndapvo yakaya haulawana ne le djundu pvokao wandru ulifanyo harimwa ye misomo mbali na mbali, riparisa ukaya ntsi yahatru ngendo yake harimwa khatwari, na hena mndru pvokao ngudjo dunga ze intervention pvokao rika uzamba, ngapvo wandru wado fikiri ukaya ngarifanyao bêtise, mais avec le temps, ze ndrongoo rika raka uzamba, nde zidjiriyo, ze nyakati zinu, yaani sa ngizo clair, ukaya Fatihu wa Azali ngu préparewa yake candidat harimwa 2024, baada huyapvo, ye daula ibadiliwa, izo rizamba nkado zindji avant, e système yahatru razoweya yinu, yende yabaliwe ke système purement dictatorial. Donc, ye connexion iliyo baina he sujet, nandzo niyambe, ne dini yahatru, na ila namna randzo ridjipange bi idhnillahi azza wa jalla, mara Mngu hindri. Ndo ukaya, kapvatsi hindru sha khatwari contre taqwa Allahi azza wa jalla. Kapvatsi système pvokao, iyo nde système pvokao ipvunguza kabisa ura Mngu oharimwa ulemengu wa kiislamu, hama ndo wakati ntsi yendesiwao ni dictature. Yaani kapvatsi harimwa ye mikontsi ya kicommunauté, au ye mikontsi ya kintsi, kapvatsi système pvokao iravage ndro ze ndrongoo zahusu ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hama ndo wakati ntsi yendo yarumwa ni dictature. Haukaya, Ezidjiriyo hindrini, ndo uka montsi, apvo leo, ye dictature yo kantsi ndo tunda. Hena mndru pvokao ngondo yake namna influence. Aka hadja, imkinisho kao le, we mndru wa dini, we mndru sheikh, we idjao, apvo ye hende atsahwa. Ukaya pvanu bo sheikh nge bidiyo urifanyiliye siasa rido ulipva mapesa. Apvo e sheikh nge bidiyo ye ilmu yahahe, idjibaze harimwa hodo saidiye dictature. Eke sheikh haharaya, apvo lazima yafungwa, au yabihwa, au yatrilwa prison, hama nde namna ze habari izo zadjiri harimwa ulemengu wa kiarabu, bal kabliya, sontsi pia ngaridjuwao Imamu Shafi'i, ngaridjuwao Imamu Malik, Abu Hanifa, na Ahmad ibn Hanbal. Owontsi pia, waka warendwa zidoro, na wafungwa, na wafa heze mbuliyo waka uriwazo, mndru dja Imamu Ibn Taymiya, na we maulama wao pia, wao nde mara Mngu pvokao, wakaufanya da'wa, wandru ware Mngu harimwa zentsi zao. Bahi, yaani, ye ntsi, e maulama wakawenshi, rangu zentsi zo zika harimwa dictature, iyo nde ndziya, o ura Mngu waka ukazi wakaro, baada huyapvo ze effets négatifs mbali na mbali zene harimwa ulemengu wa kiislamu, halafu leo wandru wadjihundre no usilamu superficiel unu. Donc, dictature, oyi nde adui mhuu, pvokao, ya uziya ndrongoo za ura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Sha ibaki, hasibabu katsi zamba kado zindji, ukaya en Afrique, tsi nde Komori, basi, sha wandru usoma ha ushashi. Woparisa wandru, wende wadjirende ukao mara Mngu, baada huyapvo wende wabaki msirini, halafu wesha mndru, wangapvo siasa yende yao pvondze, ngapvo raisi, djayo karidjariuzu, karidjariuzu. Omwiso otso dja tolo msirini hulamba kutsina ruhusa yo swaliwa. Awe ke khutuba ukhutubu iyo, kutsudo ni vumbuo kaya pvanu nge bidiyo wandru wado, يا أيها الذين أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, e khutuba do ni vumbuwa. Bahi kuna khutubu. Enda za. Baadhwi za misihiri, zo uzilwa, baadhwi ze swala, zo utrilwa shonga, ene ura Mngu, oka ura Mngu wa zaza ndrabo na unafiki, yaani ibaki théorie harimwa ulemengu wa kiislamu kapvatsi hindru sha shonga, shinyuzi ya ura Mngu harimwa ntsi hama dictature. Donc, iyo formation pvokao, nge bidiyo wandru wadjuwe uka iyo, nde yatsongeza dès le début, baadhwi yahatru, rashemeza nkodo nkodo, radjivuriza harimwa, rasa ho mtsandzani. Ramba, pvanu inu tsi mbwana ya contre Mamadou, inu tsi mbwana contre Sambi, inu tsi mbwana contre Mwinyi, inu tsi mbwana contre ndopvi na ndopvi na parti fulani. Non, non, pvanu rivizewa. Yaani, o huriya wa mwanadamu uvizewa, ngwendo wakazi wa pvahanu, sha ibaki. Zeno ngazidjo ndo enda étape par étape. Eka washindi, waranganya ye ma adversaire politique. Wazaza kweli wado fanya siasa ndawo nao, donc, apvo ngo worudi wawangaliya, hani, ewe ni mrudi ngorongoa hunu ndi. Haukaya, ye objectif, namnadje pvokao, yaani wandru wadjuha, ngwadjuha mbe ukaya, ye Mnyezi Mngu nde raisi, ya, apvo, amu exagéré, sha, ndo ukaya, mndru kada udjo uyenshi, harimwa yentsi, eka mndru katsi ntsini mwe e raisi dictateur uliyo. Donc, yo point pvokao ngiyo muhimu, Wakomori wadjuwe, haswa nde na mndru pvokao ngena fikira za ura Mngu, ngena twamaa yaka ngwandzo yaredjee harimwa yentsi holiho ndo walo pvondze, ili yende yadjipange mndru mra Mngu, yadjipange mndru wa da'wa, yadjokaya, yaani ze ambition izo ngizo harimwa khatwari. Na ngamrudi niredjeze uka pvanu, yaani, enamna ye uhuriya wa kibinadamu ngudjo ngo hatakelwa, pvanu wandru tsitso watake comme ça, pvanu wandru ndo wenda étape par étape. Owadodja weziya owandru, Turki, wandru watsi swali, wadja waziye khutba. Ze e adhana ndo fanyiwa ha lugha ya kiturki, waranganya ye mishindzi ya kiislamu pia. Baada ya 1923 ya mwiso wahe, kaudja ye, mwiso wahe Première Guerre mondiale na dictature ya ka Turki, na ntsi za shiarabu zindji za samsa ndzani zivumbuwe. Bahi, pvanu depuis kwadjadja wambo kaya mndru atsisome Qur'an, be ni mndru djo soma Qur'an ngaridjo humrema be. Ari izo zika Turki. Eni mndru djo paro mwisha yesoma Qur'an. Eni mndru djo paro emabayaziyo yabaziwa. Pvanu emabayaziyo ilo na wandru wa Turki ya pvasa, ya uya do bwandaya, mndru bwandaya. Bahi ye dictature, yaani yo ndo enda hambapvi, apvo, dictateur uwo, yadjimpoze Turki na baadhwi ya ntsi za shiarabu, apvo yo neutraliser ma adversaire politique, baada hu yapvo, yo utsengele harumwa e dini, nge bidi yo e maulama, wado wapviya zizo harumwa ze madjilisi, baada hambapvi hambapvi, baada hu yapvo idjo hamba ukaya, eni mndru tsudjo do nivumbuwa, apvo kana udjo uyenshi. Donc, pvanu ngasi harumwa hatwari. Donc, sisi ramba zindji, pvoka opvo, wamfikiri wandru wesa waono ze conséquences, wakofikiri uka zila bêtise, sha leo ngarandzo rendjeze mna nukta ho djumwa, izo rado zamba. Na mi ngamparo, haina mkomori pvokao, ngena twamaa, ya uka ngwandzo, ye dini yahahe maudu, yatsidje yatrilwe harumwa problème. Uke mbwana inu, inu wende mndru wa handani sa iko witrende. Iyo nde mana pvokao. Karina usamihi. Wanu maulama ul salatini. Ebana Docteur Bajrafil waho wana riyali. Na Fundi Abubakari, ye tarehi ngedjo wonduwa ukaya, wadjuwe roli uharimwa, uka leo ila système yo kaidje iranganyeo e dini, ze nyakati zidjao, izo ndrongoo wazisoma wadjuwao e tarehi yahe ze daula za kiislamu, baada yahe Première Guerre mondiale, ne baada yahe colonisation, na zila méthode za uhudja wo uramungu, uzihilo harimwa ze ntsi mbali na mbali. Ze ndrongoo izo ngwazidjuwao, haka izo ndrongoo wazienshi. Wadja, wafanya trahison. Leo, ngwakopereo, na système pvokao, hambapvi, hambapvi, étape par étape, sha o uramungu ngodjo kahenda, watakelwa, ze madarisi, ngazidjo dja zatakelwa, ze nyakati zidjao, baada hu yapvo, zibaki ukaya, bon, wandru warende hama nda baadhwi za ntsi, za shiarabu au Turki, kabla yahe eyezi iliyo inu. Haudja uharimwa ye nukta muhimu, eze nyakati za mwiso zinu, ngapvo stratégie politique, pvokao ngiyo institutionnalisée, ihisa, yaani, itrilwa ndziani, au niveau national, iyo nde yakonipveha pvanu, nidje ni découvre, nambiye, o wakomori pia, ukaya, ye ndzia yoka wandru wende uharimwa e dictature, yendo yakengamana no uramungu ne zasaya, yaani, wesa ngwa pratiqueo méthode na théorie pvokao zirumilwa oharimwa ze pays dictatoriaux mbali na mbali za waswilisha wandru oharimwa terreur na mafitsi na kutsive hijabu, waranga wandru wadjodotseha, apvanu Azali ye mramungu, nadjau, nadjau, tsiabuka pvanu, ze ndrongoo zo ndo enda étape par étape. Unafiki, ulo na mbaba Lukmani woyi, unu ndo waka, ndo unafiki waka na Mustafa Atatürk. Nde namna ila uyo, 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 uyo. Wakati wa mwana bogre mndru imamu ya mndru Uislamu, sha umono hadhiri gitari, nge Berlin, nge hunu, imamu, baada hu yapvo, c'est parce que kena umkinishiha Komori mndru yake raisi, ika mndru katsu ndo djumwani, mndru katsu ndo kaza kofa ya hazi, mndru katsu ndo harimwa ele maele. Donc, ce sont tout des stratégies politiques. Mais e réalité yahe mwanadamu, kena umkinishiha hari mro Mungu, imamu, ne comportement mba Lukmani ila. Pvokao, yeye sa nguroho, sha ngufanyo, ye environnement, yende yarengwa ni Fatihu. Baada hu yapvo kamtsudjuwa e Fatihu, ngudjo kaufanyadje, ngudjo venger. Ka Fatihu nge président. Apvo wandru wadjoka udungwa yapvo. Anu zinu ngo zinu, anu zinu nda hambapvi. Ngudjo venger, ena mndru pvokao ka contre mbaba hahe, uwo ngudjo mkaza pvahanu. Na eka Fatihu ende nge raisi, uwo ngudjo kapiri. Sawa sawa, pvanu, harimwa ze ntsi za shiarabu. Zaheze dictature pvokao rizienshi rizisomo, pvanu wana, yaani wo ndo ka makatili rahana wa baba. Iyo théorie, mndru ngudjo djambe théorie au niveau académique, en réalité. Donc, pvanu ngasi harimwa mbwana, pvokao, hena mndru tsudjo sa ho mtsandzani, baada ramwambiyani ze ndrongoo zinu razamba, razamba, mwadjwamba, pvala karifanyo bêtise, wandru watsi kwenda wetsengelea, zila rado zamba, ukaya c'est fini, endo rake système royal. Enu tsudjo ka ho mtsandzani, pvanu ho hufa udja. Imma e Komori nge bidi rife, imma ngariwanao entsi yahatru itsibaliwa, yendeni kwa Fatihu. Pvanu, ze zimbali na mbali, ulingo zishiya, zenda ze ka za kifaume, badi pvanu wandru kwadjwambu wandru. Wala pvanu ze ndrongoo zo tsisodje, he namna inu haruho na rifamise, erenga daula ngendesao, ngefanyo zo yandzao. Inu étape par étape. Baba Lukmani haroisise, haroaria ze constitution, haroisise, hedize voti ha nvu, haroisise, harenge ma intellectuels wa Zulu, wamzingiza, wafanye gouvernement, haroisise, ngu pvomboneso wandru, haroisise leo pvanu, handjio harimwa ma adversaires politiques, hashindi nguvuro wandru. Waka pvarimwa bwana we mwangaria. Ye point ya mwiso na ivumbuwa inu na ndo kado mvuro wandru. Ndo ukaya oharimwa ze théories zirumilwao ne ma dictateurs, surtout harimwa inu yambwao tiers-monde, ze pays africains, pvokao wa appliquer ze dictature izo zi ravager ndro ndro ndro, tsongeze Afrika ngiyo derrière halisi halisi ngiyo ningoni. Nde stratégie ya ubaya ze robinet. Wa unde tartibu ya ko wakazi wataabihe ili ye ma adversaires politiques surtout, pvokao wao ndo walo khatwari na ila ambition ya nyumeni ya kisiasa yandzo itrilwa ndziani oharimwa ye ntsi yahatru, ye ma acteurs wao, wao ndo wone hukaya lazima wandru wafanye hata wo wawajule shawiri. Madama apvasa inu, kirade kwa mbaba Lukmani hadjuha muo. Sha kadjadjo djuwa yarumie stratégie ya uhuwa. Hauka stratégie ya uhuwa, yesa irumia, yesa imlisi hasara ndro ndro ndro. Imenyeleya ndro ndro ndro, hauka kadjaka ufikiri ze réactions zafanyishiha, zila zinyu udjiri. Donc, apvo, ye stratégie yokaya uwe. Bali hata stratégie yokaya ndo ufunga wandru. Yesa imlisi hasara kana urumia iyo. Sha pvasa ngudjo rumia stratégie ndrwadjina, na nde irumilwao pvanu leo, pvokao ngiyo na évidence, ngiyo na justification zilo clair. Ye stratégie ya nyumeni, kena ndo udhi, o wandru wanona ye walo pvondze. Haku. Sha 99% ye stratégie ya nyumeni iyo, ngedjo urumishiha oharimwa ye ntsi. Ye stratégie ya nyumeni hindrini, pvokao yo rumilwa na zila ntsi pvokao zo henda ziwala dictature, bali ziwaswili oharimwa ze objectifs zahe e dictature yahazo. Ye stratégie ndayi, ye stratégie, Wakomori wendji ngwafikiri uka ze tabu zilo Komori, ukaya kapvatsi shahula, ari ye essence iheziwa, ari pvala djau, ari pvala ngwafikiri ukaya, ari zila éléments zahonesa uka mbaba Lukmani ye muyi, halafu azo ngazidjo humu affaiblisse, itsongeze wandru wamtowe. Iyo assumption, ngono, iyo hindrini, iyo ya umelezo ya lofo. C'est pas ça, c'est pas ça. Hofanya yaheze essence, hofanya pvake taabu, ila nde ndzia, ipvokao yo upvirwa, o wanantsi, wadja wado nyama. Wenyamiliya ye raisi, wamba pvanu kapvatsi Mnyezi Mngu wakati ndayi. Ye méthode iyo yarumilwa ni Firaun. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. Firauna, wakati yadjihundra uka ngwandzo yadjidéclaré Mnyezi Mngu, ye dictature iwaswili daraja ya hadju. Hafanya système ya ufanya pression e population, namna pvokao e population ngwadjihundra oharimwa uhara, pvokao uhara uwo, wo ngowalazimisha wado wambe uka hakika Firauna we Mnyezi Mngu. Omna mfano, sha apvandzo nibaliye, mna pvwe harimwa e sujet iyo nidjo harimwa e sujet ya Komori. Uka ze tabu zilio harimwa e daula, hoheza essence. Izo stratégie wapvendzao, ili ye population ya Komori inyame, et surtout ze ndzaya, ze ndjeza. Iyo nde ze ndzia za u affaiblisse parmi les acteurs principaux waenshio harimwa ye daula, wawangaliye, eka ngwadjo djuwa wado pvira ila stratégie ya Dajali. We bali yao mkate, undo mkate. C'est-à-dire que ze robinet ngazibaziwao, ze asbabi za ukaya mndru yadondra mbe ndru ye hila, ngwafanyao wazibaze, ili mndru adjihundre ukaya kapvatsi namna ya uenshi harimwa ye ntsi, eka mndru katsi harimwa ye sirikali. Na Ngamdjo mnikani mifano mili pvokao, ngamdjo hwelewa uka kweli, inu stratégie yafanyiwa ne daula madama wandru ngwendo wandji harimwa système agitant ya u imposer widzi. Fatihu ye hantsiwa ha nvuu au ha wema na mwone recrutement militaire yahisa ifanyiwao, ne namna ze entraînement zifanyiwao ne ma militaire, ukaya wandru wala ngwatayarishao au niveau militaire, mais aussi au niveau économique, wandru wa affaiblisse. Parmi les acteurs principaux wahe mbwana, wadjihundra harimwa système ya uka wado hulwa. Haukaya wandru ngwendo wandji harimwa système agitant, na ndo ukaya mbaba Lukmani kana uroha, eka mndru mo hao, tsi ndedjo mremplacer. Hambapvi, hambapvi, ngubuje, na ngudjihisi ukaya, nguro isise. Ye justification hindri, ye justification ndo ukaya ngapvo ma acteurs mayili politique au niveau national wahe mbwana yinu, woka wao waka udjulwa ukaya, eka pvaka wandru watsanu, woka woka waka ma plus déterminés ya ukaya wawane, hata ritowe dictature yinu, apvo wayili wao wadjoko harimwa watsanu wao. Ye mdzima, Razida, ola joueur ya dora mpira hale harimwa Conor. Kanga mdjuwa o Razida, c'est pas possible. Eyo kamdja do pvenuha. Tsi Razida porte-parole, Razida Mitsamihuli pvokao fundi Saidi, Marseille. Hafanya video pvanu, hakahonesa ukaya, he haisa, harengwa nele djamvi bose hanomewa préfet wahe e Mitsamihuli. Na mwende mwatsahe mdjuwe e Razida uyi mndru. Woyi parmi les personnalités très dures, plus déterminées contre la dictature. Dès le début. Na yeye, c'est quelqu'un pratiquant, harimwa e mbwana, yani, c'est technocrate aussi. Ze nyakati zilo, rilo nizo zinu, ye stratégie ya ubaza ze robinet, ye stratégie ya utia ze ndzayo harimwa ye ntsi, wandiso ne mavuna, na ndo ukaya nde yamkinishiya mndru dja Razida. Tsi ndami, ani mimi, par rapport ya Razida, wo mndru ulo au terrain, pvokao haka urenga ze risque pia. Hoka mndru dja Razida, yende hata yarenge shehe yangarele djamvi, alama ya ukaya, ye plan, ne méthode, ne idéologie, ya uramene. Wala ma acteurs principaux wende wanyame wasujudiye. Na hunu ye armée ye renforcewa. Ili wandru wadje wandjiye harimwa o wakati pvokao ngapvadjoka ufanyishiha dega na ndo ukaya Fatihu ye handzo ha nvuu au ha wema. Bahi, en réalité, ye stratégie iyo, isa yandiso dja ne marunda, na ndo uka Razida ze nyakati zinu, hahisa hulwa, harengwa. Ye mndru wa pvili mengoni mwe ma acteurs principaux, Isihaka Himidi. Iho Mbeni, Razida uyi Mitsamihuli. Uka mdjuwao, uka yende mwinyi ukaya, msaidiye susu la siasa. C'est parmi les personnalités, porte-parole, waka udji, ani, wo wado, yedi mengoni mwa wandru wado djitayarisha uka ketsoka ngapvo wandru, yebidi wandru wafe he mbwana yinu, ye mengoni mwa wandru wakati yari wafe, no, ye dictature itsitie nvuu harimwa ye ntsi. Ze robinet zibaziwa, ze asbabu za uka mndru yonde mbe ndru hale, yonde mbe ndru yale, zibaziwa pia. Baada huyapvo, hadjihundru wanyama. Donc, en résumé, nendo stratégie rumishiyao, inu tsi stratégie yoka pvandze ndza zilo Komori, zendo zendjeza, no ukaya essence heziwa, mtsido fikiri ukari zila point faible zaoneso ukari mbaba Lukmani, ari pvala ngone hokaira isimui, zila point, zila stratégie pvoko zorumilwa harimwa ze ntsi, eka wandru ngwandzao wanyamize population, wende wado abudiya raisi, au ze ndrongoo ye raisi yandzao wandru wado zidunga. Ila stratégie ya ukaya wandru watsahe ma adversaire politique walio ondani, wandru wadjuwe ze asbabu mbe namna wadingo ulamba hindru, wawabazize, wadjihundre uka kwatsina namna yo ulamba hindru. Eka tsi ndo uka wende wanyame, halafu, finalement, apvo rangu ye stratégie Esa iro isise, harimwa Isaka Ahimidi, e stratégie yaheze ndza. Iro isise, oharimwa Razida, apvo ye stratégie iyo, ngamdjo do ona ze nyakati zidjao, yo nde mana raka upveza ridje rambe attention nyi wandru mlo Komori, na mdo paro wandru walo pvondze, eka so kambazizwa ze robinet pia, kapvatsi mbe ndru ya hula. Riwangalie karidjo shinda runde mna ndzia, ani mdo rweshwa mbe ndru mwehila. Puisque iyo ndzia esa yatsengwa, ya ukaya lazima ye système yahe daula yahatru ngendo yabadilihe, rende rakaye harumwa tsi zindrwadji, sha ngamfikiri, yaani, ngapvo trende rende. Ngapvo trende rende, she ntsi tsi nde ya Komori. Ngapvo, yaani, c'est-à-dire que, yaani, bon, sa ngasi en confrontation, en réalité, baina yaho wandru randzao entsi yahatru ibaki hena mna inu, hena mndru kudjo djuwa ndo ka raisi, rende mbio hata pvado kaya élection présidentielle transparente, na inu système ya nyumeni yinu, pvokao yandiso upvia, yandiso pangwa, ya ukaya ye système ngendo ya changer, ikaye système pvokao ngendo yake kinyume yaho usilamu, ngendo yatiya ura Mungu harimwa problème. Zinyakati zidjao. Donc, apvo tsidjo harimwa e point muhimu, pvokao ngamzo mbe nisi tsi ndiyo ka, ze ndza zilo Komori, no uheza ye essence, na ze tabu ziliyo, sha ngizo na marunda oharimwa e dictature, na ndo ukaya, baadhwi yahe, ye ma adversaire contre Azali ma puissant, ze nyakati zinu, wahisa Wanyama, na Razida, na Isaka Himidi, apvo, kabla ya yapvo, ngapvo Mohamed Saidi, Saidi Mohamadi, samahani, sha ule ulaka bien clair. Donc, apvo avec le temps, yaani, ngari, wandru wadjo do ona, wandru hama nda wao, wendjeza, yo nde mana napveza nidje niambe ukaya, attention, c'est une théorie politique. C'est une théorie servie presque dans tous les pays qui exécutent la dictature. Donc, wandru wafanya système ka, pvanu, embe ndrwa hula eloniyo ndami. Eka kudjadja wandunga kuna ulamba hindru. Ah, ngodjo kafanya. Lo mwana mana mpara leo, Komori hanambiya ukaya, attention, en réalité, wanazidjana wa 25 ans, 30 ans, 35 ans, watimizi misomo wasa Komori, wao ndo wasikitishao. Raka ndo harimwa ze argument, raka nde namna wa bujeo, wao, wasa wanendeha, ndo wandru pvokao, ngwatiya nvu ye système yokaya nge bidi rilale riro arilwa no rile mba hindru. Donc, apvo, apvasa ze hatwari ngizo mbili. Hunu, ngapvo stratégie ya utiya ze ndzaya oharimwa entsi, ngapvo ye stratégie leo wanazidjana warendeha wo ndo waheza ole djimbo lokaya kurantsi ba mndru ende atsambe ndru yahala. Warengwa, wende wake warumwa, wafatihu, tsi ale yapvo. Donc, stratégie hama nda izo, kedja kabidi, ndje nimwambiyeni, nyi wa Komori, ukaya rirongowa kado zindji ze ndrongoo razamba, alhamdulillah rabbil alamin, mziono pia, ula tsi mnyanya. E direction, e namna ramwambiyani ze hatwari, ngizo clair. Donc, apvasa esa ngasi karibu ne ye message ya mwiso ya honeso ukaya e daula yahatru esa nge kazwao kifu, ngendo yaka e système ya ukaya leo, Fatihu, motro ola, ngu préparewa, ari yadje yarumwe. Donc, c'est-à-dire, wanu ngwendo wandjiya harimwa confrontation ya hufana ukana mu. Donc, kedja kana bidi, nidje nimwambiyeni, eni mwaka udja apvasa, ukaya mndru intsi ntsi ndriye, ze ndza zilo Komori, no uheza ye essence, na mwende mwatsahe wanazidjana walo harimwa emidji yahanyu pia. Ngamdjenda mwaparise ukaya owendji wahao, wandiso amini ukaya mndru kana udjo uyenshi pvatsina Azali. Hama nde namna owaka wenshi ndawo na Firauna. Wandru ono ka kwana udjo uyenshi pvatsina Firauna. Na baadhwi za ntsi za kidictature, ka mndru kana udjo uyenshi ka mndru katsu abudiya ye famille ilo nayo yezi. Ye zihabari izo zihisa zienea oharimwa ze ntsanantsa zahe ezisiwa zo zine. Donc, apvo ndo ka leo, wandru wadodjuwa ila namna ehawa iliyo, wandru wadodjuwa ka ngasi harimwa fazi indrwadji, ya ukaya, wandru wendo wandjiye harimwa trende rende, na ndo ukaya, baba Lukmane sa haono ukaya, hesa hapviro harimwa ze étape ndziro, hesa traverse, emna ndrongoo nye mtiti, apvo ndo ukaya, rifanye wana ndrongo tsa wala ukaya ze ndzaya zine, ridambe wandru keni wandzo wale mba hindru nge bidi yadje harimwa e sirikali, wiyo nde yatsongeza Isaka Hamidi yandje harimwa e sirikali, donc Razida yandje harimwa e sirikali, na wasa ngwadjo undjia, na wasa ngwadjo undjia, holiho nda wala ma acteurs principaux. Nimwambieni ukaya, iyo théorie pvo kao, e théorie iyo, yo kadjumwa urumilwa, ikadjumwa urumilwa, oharimwa zentsi mbali na mbali pvo kao, e wakazi wasasanyiwa, kuna udjuwa ufanye zo wandzao, imma ngodungo ze ndrongo owafaume wenye ntsi wandzao, imma, yaani, hutuba, ngotsodjo hutubu djau, udjo rengo bihwa uvundzwa, vundzwa wende zao. Ze ndrongo wangu mzionao, harimwa ze video mbali na mbali. Apvo nge kedjaka na bidi nibaliye ilmu iyo, nidje nimwambieni, madama tsimwambiani zindji, mziono ze conséquences, rado mwambiani, olio ndo favalu na izo pia, ukaya madama e raisi hapviri harimwa ndzia fulani, ngapvadjoka violence, iyo 2019 au début, ze ndrongo izo mziono. Donc, apvasa inu, aho mdja ukaya leo, analyse politique, no wandru wafanya science politique, no wandru wasomo ze théorie mbali na mbali, harimwa ze social movements, ze mouvement mbali na mbali za kilemengu, wandru utowa ilmu pvala, wakao ze ndo zitsanganyiwa, wala, wambao ngwandru wafanya science politique, au politique internationale, kwa sha usoma ze théorie izo, hauka izo ndrongo za appliquewa, na ilazima, hena mndru ukao ngwandzo yapvire ze méthode ya ukaya waswili harimwa dictature, apvo lazima yarumie, hauka wanadamu, apvo lazima yarumie ze méthode ne ze théorie za dorumilwa hale iyo. Donc, mbaba Lukmani ze nyakati zinu, nde ze nyakati zinu izo, ngurumio ye ze tactique ne ze théorie za ukaya ye shaabi yisasanyiwa ha ndzaya, hauka iyo nde ndzia ya ukaya Fatihu yende yake mfaume, baada huyapvo aliha safilaha, ndo walaho wa Komori. Avec le temps, wandru wadjihundre watrilwa harimwa gobo le biriti, mndru kana udjo urongowa, eni uswali lazima dwambo ukaya pvo, eni udjo kotowa hutuba, kakadja vumbuwa raisi, yakeka hutubu, izo étape pvo kao zo hudja, baada étape mbali na mbali kabliya zapviro. Apvo ngamkazo yapvo, ngudjo djali, ike ye message, wandru welewa ndro, nyi wanama, na mpartage video inu harimwa wandru pvo kao ngwao harimwa ye mbwana ya kisilamu inu, mbwana pvo kao, yaani ngarandzao rauni ntsi yandzao irengwa mateka, tsi pvo kao pvadjoka bahati ya uka pvadoka wandru mara Mungu, pvake maesha bora, enge kanga pvo mnafasiya, wandru pia ngwao usawa, hama nde namna Maurice waliyo, hama zindru wadji, bon, e vie ke normal, entsi iyo yahatru inu, ngandzo irengwa, iranganyiwa. Donc, ena mndru pvo kao ngena sha ufanya, nena mndru pvo kao ngahe ngena sha utsanga, sisi inde mbapvi ya ushinda ritsange, ndo ndo mwambiani, ila danger pvo kao ntsi ngendo ya waswili. Donc, rimwambiane mahaya pvira mkudjo djali ke rundru thawabu harimwa zinu uraka uzamba, mngwadjali mzionao, yaani mngwadjali ke hena ndrongo rifanyao pvanu, tsi nde namna baadhwi wafikiri uka pvanu zinu ndrongo za kisiasa. Si wasaya ngaritsuko handze ntsi yahatru, ike harimwa amani pvo kao, namna pvo kao, yaani, mndru udjoka handza yare Mnyezi Mngu, yare Mnyezi Mngu, enu tsi udjoka handza ya tsi mre, ya tsi mre, e wandzo amini ya amini, tsi wandza amini, tsi amini, tsi wandza hawa tsaila, pvo kao, yaani, ngapvadjoka nafasi, kapvana uparo dja mndru, yadje yadosasanya wandru, yamba ukaya, yaani, enu tsi udjoka ndami, yaani, apvo, kana udjo wenshi pvanu, wandru wadopvira wetawa, hama nde namna wandru watawa uleo, apvo nge, ngudjo djali, ike Mnyezi Mngu yarikubaliye ze amali zinu, ike ngarizifanyao ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sisi, si karitsufanya ze ndrongo zinu ha ukari ngaritsaho opposition politique, hama nde namna baadhwi ya wandru wafikirio, au ke pvanu zinu mbio za kisiasa, ukari ngwandzo opposition djau na djau, hama baadhwi ya wandru wakao, yaani, ha bahati mbi, mabani hangu, au wanashe wangu, au wahu wangu, walo harimwa mbwana inu, yaani, ngasi, ngarifanyao ze jitihadi zinu pia, sha ngwao harimwa ndrongo zo kawari affaiblisse na ndrabo, ukari pvanu woyi djau, woyi ngusutene djau, woyi mndru djau. Mwambioni, nyi wandru pvo kao ngamnidungao, na rambe za kweli, msha, bon, izo ndrongo pvo kao, wandru udjo uzamba, ukaya mengoni mwa ze problème ziliyo, wandru ngwadji affaiblisseo. Yaani, wandru pvo kao ngarifanyao jitihadi, na wasa wafanyao jitihadi, sha baadhwi ya wandru walo harimwa mbwana, ngwabalwe information za ndrabo, wedja wemenya wandru, wehandza we marginaliser wandru, wetowa wandru, weranganya wandru, wamba pvanu woyi djau, pvanu djau, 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 djau. Sha idjo kiri ke wao nde ma infiltrés, ndo wao warumiao ili wari affaiblisse à l'intérieur. Sha biidhnillahi azza wa jalla, mfikiri, madama, yaani, ze taabu ngazendao no ukaya na nvuu kabisa kabisa, ngudjo djali ke Wakomori wahisa wadiriki, kwa ngaridjo uwana hata she ntsi yahatru kena urengwa, ike ntsi ya kindru wa dingoni, hama nde ze ntsi za kindru wa dingoni, ye ntsi yahatru biidhnillahi, ngedjo ukaya hama nde namna owaritrendeya, wakahwifikiriya ikaye, hama nde bana Abdubakar Bwana, nana bana Muhammad Ali Mbaliya, ne mabani hao pvokao, wa investisse ze nvuu zahao, wa investisse ze djitihadi zahao, wa investisse umuri wao pia, ili e daula yahatru ike daula indépendant ya zaza kweli, owana wa Komori wake sawa, pvado fanyiha voti za kibinadamu za kistaarabu, hama nde namna ze pays développés pia wafanyao, ba iyo nde idjo tsongeza owandru wontsi pia, ro waaminio Mnyezi Mngu, ro watso amini Mnyezi Mngu, waenshi harimwa usalama salimina. Apvo ngamkazo yapvo, hata wakati wasaya, bon, video hama nda zinu, zinu très rare, ukaisa mimi tsidjibaze, ngamfanyo tafsiri, na baadhwi za barnamaji pvokao rizitia ndziani, sha kedja kana bidi, yaani, funvu hama nda linu, ridje ritsange, ili Owakomori wamaruhe, wadodjuwa iho wendao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.